АллахӀан дукха безаш лайш бу и сагӀанаш луш берш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах вара, шерачу аренгахь вара иза. Стигалара цхьа аз хезира цунна. Мархаш дара, цхьа аз хезира цунна: «اسق حديقة فلان». Оцу мархашка деш къамел хезира цунна. Хьенехи цӀе а йоккхуш, хьенехи безаш хи тохийла хьан. Хьовсийша, ма боккха бу. И мархаш тӀе гулъелира хьуна. И мархаш тӀе а гулъелла, цхьанхьа дӀагӀоьртира уьш. ХӀара стаг тӀаьхье дӀавахара, цхьа накъост вара, шен беш лелош Ӏаш. Оцунна безаш и марха яйина, оцунна безаш догӀа деара баха. Боккха ма бу иза. Делан гергара стаг ву иза. КхоалгӀа элира баха: «ХӀай Делан лай, цӀе хӀун ю хьан?» аьлла. Вукхо элира: «Хьенех ву ша», элира баха. Ша догӀу генара дӀа хьо мархаш тӀехь кхаккхуьй ведда вохуш, хӀара догӀа мича догӀу хьоьжуш вара ша, цхьа аз хезнера шена. Стигалара оцу мархашка деш хила долуш цхьа аз хезнера шена. Хьенехи безаш догӀа даийта. Хьан цӀе яьккхира цо? Ванах, АллахӀ Дала оцу мархашка омра дина, хьайн безаш хи даийтал, догӀа даийтал Далла гергахь ма веза ву-кх хьо. ХӀун деш ву те хьо? ХӀун дика Ӏибадат до те ахь лелорг аьлла хаьттира цо. ТӀаккха вукхо элира баха, хӀинца ахь хоьттуш хилча, и аз хьуна хезна а хилча, ца аьлча ца волу ша, ца дийцча ца волу ша аьлла дийцира баха цо. Ша а хӀара беш лелайо ша а, оцу бешахь хьаелла хила йолуш йолу хӀума схьа а гулйой, цунах кхо дакъа до ша. Цхьа дакъа мискачу нахана сагӀина дӀало ша. Цхьа дакъа шена, шен доьзална а дуьту ша, цхьа дакъа юханехьа дӀаде, оцу беша дӀаде а, дӀадуьллу ша. Иштта болх беш ву ша. Хьовсийша, Делан дуьхьа, ша аьтто болуш вац иза, латтаца къахьоьгуш ву иза, миска а ву иза. Оцу шен бешара хьаяьккхина хила йолуш йолу хӀума сагӀа луш хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала цуьнан дина хила болуш болу лерам хьовсийша. Цундела сагӀа луш хила болуш болу нах а АллахӀан гергахь тӀехь беза бу ша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала комаьрша хиллачарах дойла вай.